Үтергә мөмкинме? Үтегеҙ, үт. Һаумыһығыҙ, доктор. Һаумыһығыҙ. Доктор, мин ауырып киттем. Ә нисек итеп килеп индегеҙ, ә? Ә нимә? Һеҙ ауырыйһығыҙмы? Әллә ауырымайһығыҙмы? Ауырыйым, доктор, ауырыйым. Дөрөҫ итеп ауырырға кәрәк. Сығығыҙ ҙа, тейешенсә инегеҙ. Аяҡтар бөгөлгән, ҡулдар өҫтө тотҡан, бер өҙлөкһөҙ ыңғырашыу булырға тейеш. Барығыҙ, барығыҙ, былай ҙа ваҡытым тар. Ярай. Бына, бына, бөтөнләй икенсе эш. Бер нимә лә аңламайым. Мин һеҙгә тағы ла ҡабатлайым. Ул минең иң яҡын дуҫым ине. Гражданин Вахитов, иң яҡын дуҫығыҙға охотала атырға нисек һеҙҙең башығыҙға етте һуң, ә? Мин бит ҡыуаҡ артында болан тип уйланым. Ә үҙегеҙҙең яңылышҡанығыҙҙы ҡасан аңланығыҙ һуң? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, болан миңә кире атҡас ҡына. Сәләм, Алмаз. Сәләм, Сәлимә. Һин ҡайҙа барҙың? Ҡыҙҙар менән кинотеатрға «Крепкий орешек» фильмын ҡарарға. Ого! Шунан нисек, ҡыҙыҡмы? Эйе, бигерәк ҡыҙыҡ булды. Ә фильм нимә тураһында? Әллә мин шунда йоҡлап киттем. Әммә мин шундай ҡыҙыҡ төш күрҙем. Унда бер егет шундай матур ғына, һуңға ғына аҡ атта минең артымдан килгән дә мин өҫтән балкондан атҡа ҡарап торам икән. Бындағы ҡар иреп тә бөткән. Күҙ алдына килтерәһегеҙме? Беҙҙең йорт алдындағы ҡарҙы һаман да таҙартмағандар. Сөнки Рәсәйҙә иң ябай һәм рентабель ҡар таҙартҡысын ҡулланалар. Нимә ул? Ул яҙ тип атала. Тап шулай, тап шулай, Нәғим. Тағы ла нимәлер борсоймо? Эйе, доктор. Бына минең ошо ерем ауырта. Ҡайһы бер саҡ шул тиклем итеп сәнсә? Ҡайһы ваҡытта ауырта инде ул? Бына тын алғанда. Яҡшы. Хәҙер ҡайтығыҙ ҙа 3 көн тын алмағыҙ. Ә һуңынан мин үҙем килеп, һеҙҙең хәлегеҙҙе белермен. Хәтерләгеҙ, бәлки ул көндө тағы ла берәй ғәҙәти булмаған әйбер һиҙгәнһегеҙҙер. Юҡ шикелле. Мин мотлаҡ алып киләм. Иң мөһиме онотмаҫҡа. Ә һеҙ ҡулығыҙға крестик ҡуйығыҙ. Уныһы ярҙам итмәҫ шул. Ниңә? Сөнки минең бөтә ҡулым крестиктарҙа. Динар, ҡара әле, машинамды һатып ал әле. Арзанға ғына бирәм. Аҡса бик кәрәк ине. Белмәйем инде. Ал машинаны. Бик шәп машина. Ышаныслы. Иң мөһиме, запчастьтары бик арзан. Кышкыһын 30 градус һыуыҡта нисек ҡабына ине? Белмәйем. Ниңә? Уның ишектәрен 30 градус һыуыҡта асып та булмай ине. Шаяртам, шаяртам. Ал, бик шәп машина. Белмәйем инде, уйларға кәрәк. Рәмил Рауфович, ә ниңә һеҙ 6-нсы палаталағы паралич һуҡҡан иргә беҙ һеҙҙең аяғығыҙҙы ҡырҡырға йыйынабыҙ тип әйткәнһегеҙ? Ә нимә булған? Ул ҡасҡан. Ысынлап ҡасҡанмы? Эйе. Бына күрҙегеҙме? Эһе, дауалап булмаясаҡ, дауалап булмаясаҡ тип әйтәһегеҙ. Эйе шул. Һәйбәт булған. Доктор, ярҙам итегеҙ. Һаумыһығыҙ? Ә һеҙҙә нимә? Ипотека. Так. Һин бер кемдә түгел. Түгел. Һинең балаларың да бер кемдә түгел. Һин юләр. Юҡ. Һин ҡол. Һинең балаларың да ҡолдар. Һәм балаларыңдың балалары ла ҡолдар. Һәм бала... Алмаз. Нимә? Һин һаташаһыңмы әллә? Мин һаташмайым, Сәлимә. Мин интернет менән файҙалана башлаусыларға инструкция төҙөйөм. Балаларың да ҡолдар. Ярай, барыһы ла аңлашылды, һау булығыҙ, көтәбеҙ. Сәләм, егеттәр. Сәләм, Илдус. Ниңә танауың ергә төшкән? Кисә классташтар осрашыуында булдым. Юбилей. Мәктәпте бөткәнгә 20 йыл. О, бында бит киреһенсә шатланырға кәрәк, Илдус. Ниндәй шатлыҡ булһын ти бында? Ошо осрашыуҙарҙан һуң кем нисек уҡығаны, тормошта кем нимәгә өлгәшкәне шунда уҡ күренде. Беҙҙең икелегә уҡығандың ике нәмәһе: фатир һәм машина. Өслөгә уҡығандың өс нәмәһе: фатир, машина һәм дача. Ә минең гел бишлегә уҡыған кешенең биш нәмә: ҡыҙыл диплом, күҙлектәр, бурыстар, баш ауыртыуы һәм тутыҡмай торған металдан алтын миҙал. Ситлектә йәшәп булмай, ситлектә илап булмай, ситлектә йырлап булмай. Сығарығыҙ мине ситлектән. Һаумыһығыҙ, иптәш Сәғитов. Һаумыһығыҙ, гражданин начальник. Шунан, иптәш Сәғитов, был юлы һеҙҙе нимәгә ҡулға алдылар инде? Үҙем дә аңламайым, гражданин начальник. Етди алғанда, Мине магазиндан әйберҙәрҙе бик иртә һатып алыуҙа ғәйепләйҙәр. Һуң уның өсөн бит язаламайҙар, иптәш Сәғитов. Һеҙ нимәнелер һөйләп бөтмәйһегеҙ шикелле. Эш бына нигә тора. Мин ул әйберҙәремде магазин асылып өлгөрмәгәнсе алғайным. Аңлашылды. Эштең нисек булғанын барыһын да яҙып бирегеҙ. Яҙам, барыһын да яҙам, яҙам. Ниндәй русска? Яҙам. Алмаз, һин ниңә әллә һаман йоҡлап ятаһың? Тор әйҙә, имтиханға һуңлайһың бит. Һинең нимә, уятҡысың яңғыраманымы әллә? Яңғыраны. Ниңә улайһа тормайһың? Беләһеңме, тормош ул театр. Шуның өсөн мин уятҡыстың өсөнсө яңғырауында ғына торам. Хәҙер һиңә профессор театр түгел, ә цирк ойошторасаҡ. Тура әйҙә, китте. Киләм, киләм. Киләм. Ого, егеттәр, бензингә тағын хаҡ артҡан. Ә һин ниңә ҡайғыраң, Илдус? Һинең бит машинаң юҡ. Һуң, минең зажигалкам бензин менән эшләй.